Kan enn problem de aditif lor stasion lesans. Me nou, kan enn klian gagn problem, nou pran so lesans dan so loto, nou avoy dan bann laboratwar pou fer teste. E nou trouv enn content de manganese tre for, tre eleve. Alor ki li sipoze zero ou petet 2 miligram par lit. Me nou pe gagn lor 23 miligram, nou gagn ziska 129 miligram. Nou pa la pou fer lapolis, pou al kone kisannla met sa ladan. Me li bel e bien la. E nou alert la STC dan bann kominike ki nou ti fer avan, nou ti dir problem de kalite lesans bien, bien reel a Moris. E bann depozit ki nou gagne dan nou bann veikil, ki nou etidie, nou avoy bann foto aletranze, kot bann konstrikter otomobil, e li bien kler, alor sa se enn problem de manganese. Se sinp ki sa. Alor, si bann petrolie involve ladan, nou pa kone. Sa non. Le to otorize mondialman, se pa plis ki 2 miligram. Me nou, nou gagn ziska 24 miligram, nou ena ziska 50 miligram, 74 miligram, e pli for ki nou pas dan file, se 129 miligram. Konsekans lor moter. Pardon? Konsekans teknik lor moter. Konsekans teknik lor moter, se le manganese dan bann depo. E bann depo ki bien difisil tire, e pou fatig labouzi, lalimaz pou gagn problem, le sistem demision osi, le kou katalitik, gagn problem pou manganese. Tousala pou afekte le sistem de loto. E biensir, pou ena pert de pwisans, pou ena detonasion. Detonasion, se enn zafer bien grav, parski li kav kas loto. Li kav kas loto. Ena bann ka ki kase swit a manganese. Nou, nou ve dir, bizin bann le manganese dan lesans otomobil tan posib. Se pa otorize dan plizier pei o mond. E enn to de 129 miligram, sa fer per. Nou bann tes ki nou fer, nou gard pou nou. Se mintnan ki nou fer enn konferans, nou pe divilge bann to de manganese. Me eski petet zot pou demann a la STC de revwar le fourniser? Nou fer le tes tou dernierman dan bann stasion e nou trouve ki le to de manganese inn revinn a zero, preske zero. Alor, personelman, mo krwar ki la STC inn fini rektifie le tir. Wi, e ki nou remersie zot, zot inn fer sa, se tre bien. Me zot pa okouran par rapor o fourniser, si... Fourniser, non, nou pa kone STC, so tender ki li fer, ki li pa fer. Sa, se a zot diskresion, nou pa kone. Se le fourniser mem ki sanze, oubien se lakalite de... Nou pa kone, nou pa kone, me lakalite, biensir, a sanze. Pa tre korek pou gagn sa kantite de manganese dan lesans, pa tre korek. Wi, nou fer bann tes an zanvie, dan plizier stasion lesans, e nou trouve ki le manganese preske zero.